I ćao svima, evo nas u još jednom klipu i danas ću vam pokazati kako da preimenujete start dugme na Windows XP-u. Sve što je potrebno da uradite jeste da skinete ovaj mali program, znači ostavit ću vam link u opisu klipa kao i uvek. I kada skinete program i kada ga pokrenete, znači dobit ćete ovako nešto. Odmah da napomenem da kada promijenite ime na start dugmetu, znači neće zavijek ostati to ime, nego čim izgasite računar ili čim ga restartujete, vratit će se na staro ime. Znači, evo kako se koristi, samo kliknete tu i upišete bilo šta. Naprijed kliknem ovdje i upišem Nikola i kliknete na rename it. I evo sad se promijenilo ime i sad piše Nikola. I eto, samo izađete iz programa i to je to. I eto, znači, to je bilo to, hvala što ste gledali klip. Naravno ne zaboravite da lajkujete, šerujete i komentarišite video i da subscribe-ujete na moj kanal. Vidimo se u sljedećem klipu i to je to.